Cici, kaidaurage? Asause kinum tawkhre. Cici, kaidaurage? Ha. Kais tawdeda. Nangbu school chakani haidaine. Cici, ngasidi Sunday ni. Ha. Nungshibana lopure, eigi nungshibi, eigi nungshi ahen. Ahensana. Aduga nangi na thaudu ma magiga cheraugi phise thilugige. Hoima. Sango. Tanoiba, kaino duk unna yengiduba. Kaigino nangna nongdoda duk unna yengiduba. Yengune. Nongdona tiyada thokliba amak polechin sigi marakta thokliba thajase phajadrane. Aidi taibang oira winingure. Adugadi mang oirambagi wanida. Hais. Kari agano ni sibo. Masina romance kaina. Ahen, nang bukari hainingene. Idomcha, tachauki anabado hahore. Sila kita pugena haige tawbani. Bema, nang yum thong lola mabadi natro. Hoi Cici lolame. Aina ngamlingaydi mati dum pangnida. Ahen. Aina ngoda wa amta haige. Tanoiba kay wano. Adubura. Ay nangbu thamoshe nungsi. Tanoiba, aishu tanoibabu thamoi singna nungsi. Ha. Asingwira. Kaino? Mangno sikduba. Nungar kanjida. Oh. Ay natraside. Hais, ngasagi mongdo chumambadi fanida. Tanoiba, ay nang tira ine. Hais, chumambadi horese. Tanoiba kay dorage. Ha, kasi tawdeda. Ay thibabu kaygino. Tanoiba, ay kay haigadamno khangdreda. Tanoibanasu hena khangiduni. Thabak subam amta tibiyo. Hais, sidi darir helda lakpagi mongine. Hey, sorry paibungo. Aigi mongdo chumni chuman biu ko. Tanoiba kay dorage. Tunga mondo Ha, itaba. kasi tawde. Tanoiba, tachong lai dadi. Aikoigi watanaba adum sinbibani. Adubu hojikti tachona machal aikoibu masak khangbi dare. Wakhal joiraba tacho amadi aikoi bemagi khanbada ai yamna wai. Ahe, adumai haino hi. Ai leisidi. Ai ni ngami khaidi nangi mate no pangni. Ado, nangna thabak subam tibi habado. Ai thige ba. Matang se uradi. Mongdo taibung lorake. Ahe. Ai wam ta haigina. Kari wano hayo. Adubura. Ai namu thamoshe nusi. Tanoiba, ai kari haina pakumpiyo haibano. Ai di tanoiba se, ai gi pokminaba ibungumna khale.
ꯕꯦꯃꯧ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯕꯦꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯆꯤꯆꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯕꯦꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯅꯪ ꯕꯦꯃꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯕꯦꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯅꯪ ꯕꯦꯃꯅꯦꯕ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯆꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯥꯎꯊꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯆꯤꯆꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯦ ꯆꯤꯆꯦ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯆꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯤꯆꯦꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯆꯤꯆꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ ꯐꯣꯔꯝ ꯐꯤꯜ ꯑꯞꯇꯣ ꯍꯌꯦꯡꯅ ꯂꯥꯁ ꯗꯦꯠꯅꯦ ꯐꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯤꯆꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯁꯦꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯥꯅꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯅꯣꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯕꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯍꯦꯟ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯈꯔ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯦ
ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯁꯅ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯔꯒꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯛꯇꯕꯖꯥꯠꯅꯤ Ibungo. Sana. Ibungo. Ima Karinone nangna saksase hairaga adwaida muksu ron paron mangdana muliramiduna. ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ Saksase haibane yangna. Saksa thorse haibane. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯔꯁꯦ Lao, sarse lao. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ Laoko. Sakhi leiramni. Amukne mangdana leiranu. Ahen, nangidubu kayang waligene. Inama ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ Ho, nang nasariba phise kayang walige haiba. ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤꯌꯦ Hayeng ngayuranu. Ngasi ahingsda loinaba saro. Inama ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ Phisa khose aina sijinadrabanina mingonda yonthrage tawba. Nakhoi tamona sune mamang lekaidagi dukana ma lawba. Pochai lawthok lawsingi sel kharsu watba. Aina phisa drabanina kaidoluni sum thamaga moina su hayeng lawbu laage haire. Adugi nangonda haiba laini. Inama ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯇꯪꯗꯤ ꯁꯥꯖꯈꯤꯒꯦ Ahen, yaroi. Ngasi loinaba saro. Aine thabak yam leibajani. Wari kuina sanabai matam leite. Ine, tan ahumta piyo. Ahen ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯅꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯇꯝꯐꯥꯎꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯟ ꯈꯤꯇ ꯂꯧꯒꯦꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯆꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤꯗꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯃꯊꯟꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯁꯅ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯄꯨꯜꯂꯝꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯏꯅꯦ ꯁꯦꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯑꯍꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯑꯍꯦꯟ
Amta ngaikhwo. Ahen. Nangi chamjarabi na tau. Nangi minoksina. Aibu nong ngi nusiba sumi galali. Adobo aigi nusiba sai. Nafamda karamna phongani. Ai khangde. Ahen, kai chalino. Tanoiba, netam phawida chatlubani. Ado, nang ai paukhum pigidabadi walibani ko. Tanoiba, kari karamba pakhumam walibage. Aigi thamoigi paukhum. Tanoiba, adugi oidi ai nahana so haikre. Hauji ai adugi wakhal kemta leitri. Oh, nang nei bunung sibangam drubisidi. Sana lebigi ore. Itaw naiba. Noi yu wari sana phamtok pachumna dung wari sano. Marak tu ai holakano. Aduga amana masani adaba napida nampu sapu tawgano. Nupi mamangda yamakan sabi wani ne. Ha! Wari do amarom da chakidore. Kariba, wari se amarom sakreba. Ha! Dasna, changas lao. Sindaurisina. Nati magi sibu lagi wugna razalo. Hai, bungo. Ibungo. Hai ibungo sana. Ima. Hai, nang na sibu kay nun hey. Nang na khangbuda ay yawi niya. Kaidoroge ima. Hai, nung tin pobob sida nang butum da namang mangiro. As, ay bo. Mangde da ima. Ako'y masidi ba? Wanto pa. Masi ang hangsi ikahit na nakasuong tawri niya. Aina magidamag asugam na khalaga. Aigi nungsibu thoksadaba. Khangmanidana. Ai kanano haibado. Khangam tare. Masi angawbase ung leireni. Khoidause hen sawningakadam. Ahen. Nakhoibu kanam leitabra he. Idomsa, la ira. Bema. Pidam ta puthoro. Idomsa, lengkhat piro. Yare. Ai phamba lakpa nate. Ai seldo hojik piro. Nakhoigi watanaba honabadane. Ai se
ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯏꯔꯦ ꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯃꯇꯝꯒꯤꯗꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯖꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤꯅꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯦ ꯎꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯐꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯀꯔꯤꯗꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯆꯧꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯕꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯤꯗꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯩꯉꯣꯏꯒ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯛꯄ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯈꯣꯏꯖꯪꯗꯦꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ ꯅꯁꯛ ꯊꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯣꯛ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯣ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯅꯤꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯅꯣ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯜꯂꯛꯏꯅꯦ 이놈자 야래 지세기 뽀닝 사선나봐 와암다 해비라노 ꯍꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯩ ꯄꯥ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯕꯦꯃꯥ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯍꯦꯟ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯝꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯁꯦꯂꯦꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇꯅꯅꯦ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯪꯉꯨ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯆꯤꯆꯦ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯤꯆꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯆꯤꯆꯦꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯕꯦꯃꯥ ꯆꯤꯆꯦ ꯇꯥꯅꯣꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯣ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯄꯪꯇꯛ ꯁꯨꯇꯛ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯅꯣꯏꯕꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯕꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯔꯣꯜ ꯂꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯉꯒ ꯅꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯇꯥꯅꯣꯏꯕꯗꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯆꯥꯕꯤ ꯊꯛꯄꯤ ꯉꯧꯈꯥꯏꯕꯤ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯇꯥꯅꯣꯏꯕꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯕꯁꯤꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯄꯪꯇꯛ ꯁꯨꯇꯛ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯣꯏꯅꯁꯨ ꯎꯗꯕ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯎꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯛꯎꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦꯅꯦ ꯇꯥꯅꯣꯏꯕ ꯆꯦꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯆꯦꯍꯜꯂꯦ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯖꯦꯍꯦꯟ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯦꯍꯦꯟꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯆꯦꯍꯦꯟꯁꯦ ꯌꯦꯡꯅ ꯁꯨꯡꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯖꯦꯍꯦꯟ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯁꯨ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛ ꯇꯥꯎꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯦꯍꯦꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯉꯣ ꯑꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ
ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯗ ꯑꯍꯟꯗ ꯂꯥꯛꯅꯔꯗꯤ ꯆꯩ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯅꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯥꯗꯤꯗ ꯆꯤꯡꯂꯧꯋꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏꯗꯨꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯕ ꯇꯅꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨꯏꯅꯦꯃꯦ ꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯤꯟꯆꯥꯎ ꯄꯩꯔꯦ ꯆꯤꯆꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯤꯆꯦꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯤꯆꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯔꯦ ꯆꯤꯆꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄꯕꯣ ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯤꯆꯦ ꯀꯞꯇꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯁꯤ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯋꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯜꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯆꯥꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯎ 하우라 Ibungo, thau leiramdrenihi. Imana ngasai leirakpa nga masado, tauraga thongbige tawbane. Khangdo thangkatlura-kanda thaudo leiramdre. Mamang dukandagi nangta leiruso. Seldo, imagi mon makhada leihobani, adagi lawbro. Hoi ima. Kay lawsige ꯆꯦꯡ ꯁꯦꯔ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯒꯦ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ Ibema sotpadi nungairoibo inamagidi yam chawba dukan sunate nungaidau mandebo Inama ai hayeng soidana pizage Ibema nang saurno sensot mayam sinane inamagi dukan se mut prakhang pote saurno ibema sotpadi aroi Inama ai hayeng soidana pizage ba Ibema wa makha taroisi mina uragane aise yam phatana khankini
Tima, Asta Wotan Matsam Telogiba. Hoi bungo. Se, sida leire se. Ado Tima, Wahamata. Hoji Ahena Mathoin Whiten Sakibadubu, Kito Yorg. Ho later Pamja Badukan se, Jing Sot Gay. Numbidang Jana Balete. Oh. Itima should lobby. Se bungo. Taneba. Kena. Taneba, tell kita pio. Ayo kichak to home tree, that jodo, Jaya Mamma Mani. Kai di sil no. Ai si no gi sil pa mi wi nu ro ba. Taneba. Kaino hire do what? ID, Ijamna, Tanebana, equipment pang do that. Sum hibernate. Sum hai ba do. Tani ngak thra. Chalo. Sil kham tlai ti. Thamoi pa na mi na chi le tom so. Amona ma ting ni biro na hayo. Taneba. Hima. Masi salo harga. Pham rum lai ne. Chalo. Bema, Khai Choluino. Chiche, Taneba Hoda, Selpio Najalubane. Ha, Pirak Bro. Pirakte, Tina Bunganga Ida. Ha, Kayananga Iba. Chiche Tamoi Pande, Amuhana Matin Yakanana Haiba. Chiche, that's of Salamani, Lapu Pulaga, Liraga Jause. Bema, Chiche Namukapa. Chiche, Kokonuse, Kokonoba. Taso, Kidorage. Taso, Kedorage. Taso. Hagulo Taso. Bema, Taso Semta Hukana Batose. Taso, Hukalo, si Hukana Batosi se. That now was it Taso.